Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lucky's Tokbi Vlogs. Lasi pini bang asapso ning arong lo the, pini bang neli tame Diphu lang longpo, KYF along. Lasi mo penap lo mane morning si dami netum he. The pini bang asapso me ne video van bang ne peri bang. Doni me kechok tang hedi. Lasi akimi ason do pute di, dun longpo ne penap lo. Lasi avedet pute dun longdetpo si, ta ning choi nang longsi. Un an ne chebor-ipo the ne pan si lom na matha bomlo. Dunvek-i pi le matha ke. The mo jongsi hadak chetong lote ilitum hadak le video selam nang. Lasi a video bang ne asapso me nangpaklang ponpo de, tangte a video le lang pon thuma. La helo, pini chethon pon king ove. The la bang ke chokchedetlo, la me chokche. La bang la pini chingthang pon ke guys. Lapen la helo, ne asapso me ne room. Lapen la helo, ne video aphrang cheshoot ver, mate reels dia ver. Camera stand lo. Itum aroom nangsi chebikok he, almari lo si bikok he. The kechok tang dui bon, lasi nangpaklang ponpo peri an tame de, pini chingthang pon aphan ne. Lasi mane, ai thanlo, lapen nang, ai pupon hedi. Lasi lang pon thu nang aperi bang le de. Oh, finally guys, la helo. Ne methang ne peri. Labang ke Miss Sonali Beypi si ajarong nai thakpi ajarong lo, labang ke, lapen lata lo, Miss Sonali Beypi si nai thakpi lo, laso piko ajarong seme. So ajarong si neli tame penap bang ke, kechek ko, pine kechevek ponpo, lapen long pen bang ke lahai helo jo, peri, ekta, duita, lapen lo, lahai, labang neli po aphan, apuhol he. Lapen chopan seta mene di chek, pine chepan ponji hai mene, lasi chepon lok pone pini along ke, ja, lahai lo, lahai. Helo, lapen. Pini abang ke 2025 lo mati de, 25 of li, ja, February, penap 17 or 18 arni si dami neli bang ke. हम जाएगा कल Diphu KYF में। यहाँ पर प्रोग्राम होगा ना, वो जेफ KYF का, कार्बी आंगलोंग में, वो तारालांगसो में। कल मेरे मॉम भी जाएगा, मेरे मॉम से जाएगा हम दोनों कल मॉर्निंग 7 में। और pini abang ke 2025 mati, lasi chuning abang 15 aningkan abang ke neli bang phone avedetlo video shoot longle lapen pini abang 51 kechok aningkan si pini abang ke video shoot longpo si mathalo si. Ilitum seme chetong thuna. हम लोग जब 50 हुआ था, 50 के बाद मेरे पास फोन नहीं था ना, इसलिए अभी को 51 इयर्स कंप्लीट हुआ। उसके बाद आज तो कल मॉर्निंग में हम वीडियो शूट करने के लिए जाने वाला हूँ, इसलिए तुम लोग भी देखते रहना। तो आज के लिए इतना ही है वीडियो। तो कल सुबह मिलते हैं हम लोग का भी, इसलिए तो नेक्स्ट वीडियो में देखते रहना हम लोग का भी। मतलब मेरे भी इतना वॉइस अच्छा नहीं है हिंदी बात के लिए, हिंदी वॉइस है। मैं, मतलब, मैंने बोल नहीं सकते हिंदी, थोड़ा थोड़ा सीखने वाला, सीख रहा था, इसलिए कुछ गलत बोल दिया तो हमको माफ़ कर देना और माफ़ी भी चाहे तो माफ़ी भी ले सकता हूँ। मतलब ज़्यादा अच्छा नहीं होना, इसलिए मेरा तो कार्बी है ना, इसलिए कार्बी से कैसे हिंदी लैंग्वेज हो ज़्यादा अच्छा होगा, इसलिए ना बोल नहीं सकता ना हिंदी, इसलिए थोड़ा गलत हुआ तो माफ़ कर दो, कमेंट से बोल देना। और वो वॉइस का अच्छा नहीं है, इसलिए ऐसे मत बोल, मतलब कैसा भी हो। Jongsi neli bang Hindi lam thek-o mati di, Hindi lam jongsi chokche chacha do te neliphan nangpu tame. Dak bangso alam bang chokche chetlang, lason bang li, lason tame pi he. Lasi pini bang 51 kechok lo, guys, Taralangso mate Jeff KYF ketalon pon. Chuning bang 50 aningkan ketalon pon, aningkan bang neli along phone ave ma neli bang chair pon long telo si. Pini aningkan bang neli along phone dolo pen aphan tame neli pai tame me dam rapet polo si lang pon thunang, pini abang 51 kechok aningkan ko-ansi kelang me ma, chuning 50 aningkan si kelang me ma, mate pining 51 si kelang me ma lo ke, pakna penap bang sem klang pon pon neli abang ke, lasi mo next video along me lang chetong pon thunang de. Si a video bang lang me system me nangvan pilo, the penap ke lami morning 7 o'clock mane nelitum arong bus do mati la Diphu up down bus eh, lasi so bang ho dini pi penap 7 o'clock right la dami. Lasi A video langme langno sitame nanglitum tame paklang ponpo, paklang ponlo lapen a video sitame peri sitame ne pima pina jingtham pon en nangpaklanglo lapen ili Karbi putangte poho, chepan, thang lahai dovek ni di. Lasi lo, neli abang ta lo, poho abang ke dolo he. The neli tame poho ke tini nelo guys jo. Poho dolo. Lapen pu sitame chopan dolo. Jo. Labangso chopan abang ke neli tipi sinai thakpi he. The mane kechohang le. Ne bang pakni, ne pakthom ni dolo, neli long chopan, chopan kelok abang dui tal he. Chepan abang ke. Lapen pake jongsi a video lang mesen te like, comment, lapen nang share pitha nang jirpo jirpi do-an tame lapen pini abang neli ta nangkethanpo the neli YouTube channel along abang ke 495 subscriber avelang si neliphan 500 nangpale aphan bor-i pino lapen neli abang nangchipulo chu pen ta, mane pani selom jani matha pam jongsi ne exam aphi pen ne jongsi video vanverji pusi chemathalo si nanglitum support dun pini lapen neli mathalo si 500 subscriber le tike neli tame video selam nelo pu si mathalo lo. Pake lapen ko neli Facebook page tame do he, Facebook page along sitame ne sob along tame neli men angselo, Instagram mate Facebook along sitame Akash Tokbi Vlogs angselo. Lapen nanglitum nang follow dun, nang follow tame lapen friends tame vang me. Lasi neli YouTube channel along sitame nang subscribe ponlo lasi. Lasi dome thak me mo next video along chetong sinang mate mo neng adap le chetong sinang video along sitame neli abang penap abang ke pura lo. Finally nelitum pene decision en-elo lapen neli abang damvekpo penap abang me. Neli pai na me nanglitum penap theklong ponpo kali tame. Penap abang neli pai pen sitame he, neli pai pen. Lasi mane neli pai abang ta pining si first lang kedun cheng biar si neli abang ke exam, pini exam do lasi pini ma jut-etlo, jut-et pisi dampo biar lo penap abang. Si penap abang ave lapen penap abang ke neli pai me padi vonpo the ningkan si pen ekbar la the. Ho sudu pen sitame neli pai me ponpe pin nang. Lasi pining abang ke padi vonpo neli pai sitame Diphu Taralangso KYF along sitame neli padi ponpo lapen. To tangte mo next video along le chetong thu nanglitum. De, bye bye.